yang mulia ini mengagungkan zat yang maha mulia. Karena kemuliaan-kemuliaannya kita menjadi golongan orang-orang yang mulia. Di pagi hari tidak ada amalan yang paling hebat, tidak ada perbuatan yang paling istimewa kecuali ketika kita berbakti dan taat kepada setiap orang tua. Kita perlu mencatat sejarah cerita Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam. Kasih sayang seorang ayah dan seorang ibu, dan bakti taatnya seorang anak kepada setiap kedua orang tua. Pada ketika itu Nabi Ibrahim menanti seorang anak kagum yang datang dan diberikan oleh Allah. Ketika Allah memberikan secercah kebahagiaan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah takdirkan beliau mempunyai anak seorang Nabi yang bernama Nabi Ismail alaihissalam. Tapi coba kita lihat dan perhatikan sejarah hidup Nabi Ibrahim dan cerita Nabi Ismail alaihissalam. Ketika seorang ayah di malam Tarwiyah 2 hari sebelum malam hari raya mendapatkan wahyu mimpi untuk menyembelih dan mengorbankan anak. Satu hari penuh seorang ayah termenung terdiam tanpa suara. Beliau merenungkan akan perintah yang Allah berikan kepada seorang ayah. Sebagai seorang nabi tentu beliau patuh kepada Tuhan. Tetapi sebagai sosok seorang ayah ada kegelisahan, ada kesedihan yang bercampur di dalam hati beliau. Walaupun beliau seorang nabi dan seorang rasul, ketika mendapatkan perintah menyembelih anaknya, terbesit rasa kasihan dan iba kepada Nabi Ismail alaihissalam. Sejarah ini perlu dicatat dengan tinta emas. Sejarah ketika Nabi Ibrahim dan Ismail terus dikumandangkan setiap hari raya Idul Adha, agar setiap anak mengerti dan tahu bagaimana pengorbanan seorang ayah dan seorang ibu kepada setiap anaknya. Nabi Ibrahim termenung terdiam tanpa suara. Di hari Tarwiyah sepanjang hari beliau terdiam merenungkan akan wahyu yang dibebankan kepada beliau. Sampailah di malam Arafah, Allah turunkan perintah di dalam mimpi untuk menyembelih Nabi Ismail alaihissalam. Sungguh cerita yang luar biasa, sungguh kejadian yang begitu istimewa. Seorang orang tua tak akan tega menyakiti setiap buah hati. Bagaimanapun perlakuan anaknya kepadanya, bagaimanapun perbuatan jahat seorang anak kepada seorang ayah dan ibu, dia tetap menyayangi dan mencintai anaknya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Bukankah di dalam Al-Quran Allah telah menyampaikan kepada setiap anak, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan dan meyakinkan kepada setiap anak dengan firman-Nya, wa wasainal insana biwalidayhi ihsan. Kata Allah, aku wasiatkan bagi setiap seorang anak untuk dia berbakti dan berbuat baik kepada setiap orang.